Yog hnub no rov qab tuaj txog ntawm qhov av no, lam rov qab los muab yees rau nej cov phooj ywg tau saib nawb. Qhov no yog nyob sab xis na. Qhov no los cov roob sab xis na, qhov no nyob rau sab qab teb na. Ntawm no los ib txheej ib txheej zoo nkauj tas tas li lauj, tsis hais li thiab. Los rau tim no na, zoo nkauj tas tas li. Tim tej tim no kuj tseem tshuav chaw thiab. Ces los ntawm no na, lub chaw pem no, qhov no los lub roob ko taw tuam nyob tim no na, lub roob ko taw tuam ces ntaus ib txheej ntawm lawv lub tsev no, mus rau ib txheej tim no mus rau puag saud na. Yog lub roob ko taw tuam. Qhov no yog los rau sab laug na, sab laug. Qhov no yog nyob rau sab hnub tuaj qaum teb na, sab no. Cov tub ntxawg, cov tub ntxawg no qhov no na. Los li no, los li no. Toj roob hauv pes zoo zoo nkauj tas zog li na. Nyob rau lub qab nrag no na. Qhov no mas nyob rau sab qaum teb na, qhov no cov tub nrab na. Peb lub tim no los puag thaj chaw no na. Kuj yog zoo nkauj kawg nkaus li lawm thiab. Lub no kuj yog ib lub uas xeeb los thiab xwb no, cov roob no kuj tsis muaj cov phem ntau na, cov roob no. Puav leej cov loj loj, puav leej yog cov xeeb rau thaj chaw ntawm no xwb. No yog ib lub tsev, yog hluas lub tsev uas tsaib no yog tuaj yuav tau ces muab txhub tau tas ces tseem tsis tau ua vaj ua tsev rau, tseg xyoo puav ntxiv mam li ua. No mas ntawm lub xub ntiag dav dav fo li no mus rau puag tid na. Mam li qhia, mam li piav no. Txheej zaj thib ib ces puag los ntawm lawv cov tsev no na. Los lawv cov tsev no ces los xaus rau ntawm no, ntawm lub tsev ntawm no los xaus rau ntawm no na. Ces txheej tsov thib ib ces los tim no los, los puag qe qe ntawm no, los qhov no, los xaus rau ntawm no thiab. Ces txheej tsov thib ob ces ho los rau pem no, pem lub tsev pem no na, sab tim no na, los tim no, nram puag ua lub tiaj puag rau nram no, puag rau nram no na. Ces tus dej ua cuaj che no puag tid na. Cov no ces ua cov tsov ib txheej ib txheej los na, ib txheej ib txheej los, yog muab suav cov ntau txheej mas ub ntshe nto rau xya yim txheej na. Lub chaw no kuj yog ib lub uas zoo nkauj kawg nyob rau sab xeev Loos Xais no na. Ntaus no tus tim no yog ib tug nom txim txiaj tas na, yog tus laus pav zaum tid no. Tus nom txim txiaj muaj nyiaj tas. Cov chaw zoo li no mas nrhiav nyuaj nyuaj os, tsis yooj yim muaj kiag na, cov chaw, cov roob zoo nkauj li lub no na. Ho ntawm no yog lub pas dej, ntawm no yog lub pas hawv, no yog lub pas hawv no. Lub pas hawv na. Ntawm lub tsev ntawm no mas yog lawv txhob los muab khawb mas lub tsev ntawm no nws ua lub nyuag ncov roob siab tsawv. Ib txheej ntawm no ces txheej ob rau tim no ces txheej peb rau tus nom saum no ntawd mas lawv los muab qhov ntawd khawb ua tsev. Nyob rau tim lub tim no tseem tshuav ib lub looj mem zoo zoo nkauj poob rau tim no na. Tab sis peb ces me nyuam neeg xwb, yus tsis muaj peev xwm yuav tau na. Cov av nyob rau U Dum Xais no lawv hais txog pua lab nce rov saud lawm xwb ces tsis pom qab tham li, yog cov me nyuam neeg uas txom nyem no na. Yog tus phooj ywg twg toob kas los yog tias muaj nyiaj txog los dav li 400 tawm lab ces tuaj kuv coj nej mus yuav na lub chaw ntawd na. Nws yog ib lub chaw uas kuv xav tias nyob rau sab Udoom Xais no ces lub uas tsis muaj qhov chaw tib li ces tsuas kawg lub tim no lawm na. Tsuas kawg lub nyob rau tim no lawm na. Tab sis Nplog yuav 400 lab no na. Ces zoo li peb cia li tsis muaj hmoo lawm na, vim rau qhov hais tias muaj hmoo pom los tsis muaj hmoo tau lawm. Tsis muaj kaj yuav tau li lawm lauj. Kawg nkaus hais tias tsuas tuaj ib sab qhov ncauj hlw hlw xwb lauj. Cov phooj ywg nyob Udoom Xais kuj xij nyob qhov twg yog leej twg muaj peev thiab nyiam txog tus txuj looj meem no txog los dav li 400 lab ces tuaj kuv coj nej mus yuav na. Cov chaw rau ntawd ces tsis muaj li los kuv twb nrhiav nrhiav hais tias nrhiav nrhiav nyob rau sab tsis hais txij ntua qaum Vias Cas nrov los pem no na. Nyias kuj nyias muaj nyias qhov zoo thiab tab sis mas yuav nrhiav kom tau cov chaw uas ntaus tau rau tej lub zoo nkauj uas kheej lam zoo li lub tim no mas nws tsis muaj na. Hais xab phob nyob rau peb teb chaws no xwb, peb khej qaum teb pem no xwb na. Ho yog nyob rau lwm khej mas nws kuj muaj cov zoo dua li ntawd lawm los yeej muaj, tab sis nyob rau peb sab pem no xwb kuv kuj yog ib tug uas ncig deb kawg nkaus li kuv pom tau tias nws yeej tsis muaj li na. Koj nrhiav ces pom ces tsuas pom cov uas loos tiaj dav los lub roob nroj me me los yog tias tej nyuag rooj ib ncig rau tej dej tej tsis muaj ceem lawm tawb qho tshuab qho na. Thaum koj mus txog tid lawm mas yeej tseem pom lub no na, tag nrho nrog mus xais ces lub no loj tshaj plaws na. Thaum koj mus txog tid lawm ces pom kiag lub no thiab, txog ntawm lub chaw tid, lub chaw zoo nkauj tid no ces pom lub no thiab. Lub uas pom lub tim no nkaus thiab xwb na, lub tim no xwb na, thiab muaj ib lub rooj nyob ntawm xub ntiag xwb na. Ces pom ib lub nyob rau pem tim ub tim no lawm xwb xwb na, ces tsis pom ntau li no, muaj plaub tsib lub nkaus xwb na. Tab sis dej puav tau zoo heev ho cov roob los puag tau kheej lam zoo nkaus lub vab xwb na, mas kuv thiaj hais tias nws yog ib qho uas yus cov kawm looj mem no ces yog pom tej lub chaw zoo ntawd ces yus yeej nyiam kawg nkaus siab li na. Tab sis yus me nyuam neeg ces hmoov tsis txog na, tsuas txog rau cov neeg muaj nyiaj los yog cov neeg uas ua nom ua tswv uas lawv muaj pob peev ntau xwb lawv thiaj tau xwb lauj, yus ces tsis muaj hmoo txog li lauj. Tsis muaj nyiaj lawm ces zoo ib yam li ua neeg tsis muaj hmoo lawm lauj. Ces li ntawd na ib tsoom phooj ywg, lam thaij li no rau peb saib xwb, es lam hlwb xwb os. Ua dab tsi los mob mob hlwb ces lam tuaj thaij lam hlwb xwb na. Es qhov twg ho hais tau tsis yog muab hais tshaj dhau los nej cov phooj ywg ho zam txim thiab. Tej zaum nws kuj tsis muaj ntau npaum li hais ntawd, tab sis mob mob hlwb ces tej zaum kuj hais tau ntau ntau qhov tej qhov twb tsis yog kiag los nej cov phooj ywg kuj txhob xav rau tej qhov tsis zoo, thiab qhov twg nej ntsia yog ces nej khaws qhov ntawd yuav xwb, qhov tsis yog los muab pov tseg na.